gaske ada sawo sahmake normal taima seno boknogano seno tab sara hello ani khapni takte song tini nani katal video lamsoko tini norokani video nai sajak tong khonor sapor khaji tai subscribe khat ga khapni takte song tini ang rok na hanya hai ang tini wak ni video khainai kanrok nai tong de pin pai thak jora o video ta phari jung wak rok naile man buka thanglena ani wak rok ada sai tong rok ke wak ada kaham ko sai tong ro nai jabo ke genda buslei obo ya kosong sai tong gaske ada sawo sahmake ke normal taima seno boknogano obong ke taima sa obong ke gaji ke ada rok kaham pano sai tong tab sara iskon jarai kuno sukok ni rok pathung iskon jarai ke norok wak rok irilai jadi ke jotono sung wak rok diwa sung bogai kiri ke sung dakena phalai manai sung abrok no bo guideline rok sai manano ke asukno sung bustango ke sung wak rok no dakira phalai malai nai abrok no sung guideline bisilai no sai manano sung